Добрага часу, сябры. Сёння ў нас 17 сакавіка, 2020 год. Мы па-ранейшаму ў горадзе Светлагорску. Так, вот. Значыць, горад падзелены на дзве часткі чыгункай. Вось. І толькі адзін пераезд у горадзе застаўся. І вось што адбываецца, калі едзе цягнік. А? Вот. Вот. Чарга вельмі вялікая. І зараз гэта чарга будзе ехаць. Камп'ютарныя тэхналогіі. Пачынім мост, будзем ездзіць па мосту. Ну, грошаў, як заўжды, ў дзяржаве няма. Ну вось, закончылася, усе паехалі. Ну, в принципе, на гэтым, наверное, усё. Всего найлепшага.